Azul, azul. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ ttṣawṛa akini n lḥara neɣ le quartier Krim Belqasem. I ṭṭfeɣ di l'angle akini, imi ara iṣubb yiwen deg unnar umenzu n novembre, ad iṣubb, ad yegzem yiwen ubrid i yettawin ɣer dinna, au lieu ad iɛeddi l'université, donc ad tgezmeḍ yiwen ubrid akini. Umbeɛd yettbin-d akka lḥara n Krim Belqasem, meɛruf tura, niqal atan s d-ṣubbun. Voilà, donc c'est win ur yessinen ara abrid akini, umbeɛd ad yeffeɣ ar dakini, ad d-ibin le quartier Krim Belqasem di la nouvelle ville, temdint n Tizi Uzzu. Ma ahat i tikkelt tamezwarut i tessnem abrid akini, bac ad tgezmem direct ar dinna. Tanemmirt, ar tufat.